warɛgak ɛmɔ. Kɛ kɛn tin go̱o̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ la̱t kɔn Nuääri. Kä wä banɛ jɛ ŋa̱c ɛ wä thilɛ ɣa̱l mi dee yiëth kɛ dec. Thilɛ ɣa̱l mi dee yiëth kɛ kumɛ. Kɛ wä South Sudan People Defense Force thilɛ ŋu dɔɔr ɛ la rebel. Ɛ National Army kä South Sudan government. Thilɛ thok duëël mi la thok duëël tɛt, thok duëël cayni, thok duëël bär, thok duëël kumɛni, thok duëël dhuakni, thok duëël nɛni la cɔal kɛ bär kɛnɛ jäpɛ kɛ tɔ̱päthä kɛnɛ kɛ lɛnyji kɛ ji̱ kuec Jubɛ kɛ Dɛŋka kɛnɛ Nuäär mi dee jɛ wi̱c bɛ yiëth kɛ kumɛ. Kɛ nɛy di la cɔal kɛ Nuääri la ja̱ cäp tɔ. Dee jiɔkni ji̱ ji̱ Akobo TV warɛgak ɛmɛ ti̱i̱ni kɛ jɛn ni wen kɛ ɣöö ti gɔw ti̱ti̱ go̱r kɔn kɛ banɛ kɛ distribute. Ba kä, I mean, kä public Nuäär. Kɛ ɣöö dhɔr ɛ cɔal kɛ Akobo nɔmɔ ɛ dhɔrun ci kɛn bi dɔŋ dɔɔr ciɛ di̱t ɛn ca gɔr ɛ ciɛ di̱t ɛn ca ket ɛ wut ɛ la cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Pudu. Can bi dɔŋ dɔɔr bä luny ni cäŋ kɛ ciöt Kuɔth. Ji̱ Akobo cikɛ bi dɔŋ dɔɔr. Ji̱ Wɛth Akobo cikɛ bi dɔŋ dɔɔr. Ji̱ Nyirɔal ci kɛn bi dɔŋ dɔɔr. Kä ji̱ Wuror ci kɛn bi dɔŋ dɔɔr bikɛ luny ni wi̱c ce̱tkɛ mɛn ca lat kä di̱t ɛmɛ. Cä bi dɔŋ dɔɔr, cä bi riaw dɔɔr bä luny ni wi̱c kɛ ciöt Kuɔth. Ɛn cɛ riaw kä duɔ̱ɔ̱m bä bäär ɛn bä ben kɛ mal ciëndan. Ji̱ Akobo ci kɛn bi dɔŋ dɔɔr. Ji̱ Wɛth Akobo ci kɛn bi dɔŋ dɔɔr ce̱tkɛ mɛn cä lar bikɛ luny dee wec. But banɛ rɔ̱dan correct kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Nuääri. Warɛgak ɛn dan ci gɔ̱r jɛ ji̱ Akobo kä rɔadɛ cäŋ ni mɛn ci ji̱ address kɛ ji̱ Akobo kä rɔ̱diɛn. Ɛ warɛgak dan kɔn diaal kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Nuääri. Kɛ kɛn ti go̱r kɔn kɛ ɛ ɣöö banɛ lat kä banɛ Nuääri luäk kɛ kɛ, banɛ ɣa̱l kɔn luäk kɛ kɛ, banɛ society luäk kɛ kɛ, kɔn nɛy tin ci thuɔ̱k kɛnɛ mi gɔaa ci kɛn a ŋa̱c. Kɛ ɣöö society dan kɔn Nuääri go̱o̱rɛ luäk. Kä luäk ɛn go̱o̱rɛ ɛ teaching. Ɛ teaching, ɛ education. Go̱o̱r kɔn teaching kɛnɛ education kɛ riet diaal banɛ kɛ advocates. Kä social media ci Kuoth ɛŋunɛ. Bɛ te ram wec ɛ wä liŋ a gɔaa, bɛ te ram wec ɛ wä liŋ a jiäk. A jɛn ɛn go̱o̱rɛ banɛ la̱th lät. Canɛ society duŋ Nuäärä canɛ jɛ luäk. Kɛ ɣöö society duŋ Nuäärä ca jɛ hostage a wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar kɛ 36 years. Kɛ ɣöö lätdɛ ni kɛ mɛn jiäk ni jɛn, cɛ lät ni kɛ mɛn gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö mi kä Riɛk Macar ɣa̱l Nuääri lät mɛn jiäk ni jɛn. Ci ɣa̱l Nuääri cikɛ dɔ̱ŋ ŋot yiëth kɛ kɛ dec kumɛ Jinub Sudan wen cɛ cop ala kumɛ. Kɛ ɣöö cɛ la ŋot dɔɔr. Kɛ ta̱a̱ yɛ tëë dɔɔr mëëdan. As the Sudan People Liberation Army. Ca mi la cɔal kɛ kumɛ Jinub mi tekɛ National Army. Mi tekɛ ria̱th nhiali. Mi tekɛ dibabni. Mi tekɛ tɛkcɛri. Mi tekɛ ti diaal dibabni everything. Thilɛ thok duëël mi dee jɛ yi̱k wi̱c ɛ puc. Except thok duëël nɛn la cɔal kɛ Nuäär ti ca ŋiɛc ɛ jiäk. A wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar mi ci wä rɛydiɛn. Mi ci wä lɔɔcdiɛn. Kɛ Riɛk Macar cɛ wä tip lɔcdiɛn ce̱tkɛ thiɔl. Riɛk Macar cɛ wä tip lɔcdan ce̱tkɛ thiɔl. Mi la raan thiɔl ɛ cam rɛy cieŋ. La kɛl i̱ jɛn i̱ kiɛ cam mi kuän mi tekɛ liɛɛth. La cuɔm da jiäk ci Riɛk Macar cɛ cuɔ̱ŋ rɛydiɛn. Kɛ fake news Riɛk Macar. Kɛ useless ruaacni Riɛk Macar. Kɛ useless ruaacni tin jiäk diaal tin. Kualɛ wä nhɔk ɛ kɔn kɔn Nuääri wä kɔn kɛ nhɔk ɛ gɔw kɛ kä cikɛ kɛn. Mi lun wä warɛgak ɛnan ɛn ca gua̱a̱r raar kä Akobo TV. Ɛ warɛgak mi gɔaa. Ɛ warɛgak mi bi society luäk. Regardless of Akobo County kä rua. Ɛ warɛgakdan kɔn Nuääri kɔn diaal. Education ɛmɛ canɛ jɛ la̱th rɛydan. Nuääri tekɛ kɛ lack of education, tekɛ kɛ lack of training, tekɛ kɛ lack of teaching. Liŋ kɛn ni nyinkiɛn ca tin ti di kɛ rɔ luɔk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ci kɛn kɛ liŋ. Ɛn ɣöö ci kɛn kɛ liŋ a jɛn kulɛ tekɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ däk ciɛndan today kɔn Nuääri i̱ yieth kɔn kɛ kumɛ Jinub. Mi ca la̱r kɔn ɛ wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar i̱ yɛ kumɛ jäŋä kä jɛ nɔn ɛ ba̱a̱y rɛydɛ. Ɛ ba̱a̱y kä kumɛ kɛ 6 years before ka̱n ni la̱th kä thi̱ji̱n. Ɛ ba̱a̱y rɛydɛ since 2005 kɛ 8 years to 2013 ɛ tuɔɔk kɛ riɛk kɛ kulɛ ŋoth thi̱n. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ walɛ mɛ. Ɛ ba̱a̱y rɛydɛ. Kä ŋotdɛ kuɔ kɔn tɔt ɛ ɣöö yɛ kumɛ jäŋä kä jɛ nɔ ɛ ba̱a̱y rɛydɛ. Kɛ kɛn ɛ dee kɔn kɛ ku la guic ɛ ɣöö wut ɛ la cɔal kɛ Riɛk Macar ɛŋu go̱o̱rɛ bɛ lät kä kɔn ɔ. Thilɛ mi go̱o̱rɛ bɛ lät kä kɔn kä my answer. Lätdɛ ni kɔn kä ɣöö banɛ jiääk ɛ banɛ thil luɔt kɛ whatever the reason is. Bi kɔn ɛ ji̱ tɛr kä kumɛ. Bi kɔn ɛ ji̱ tɛr kɛ neighbor country tin gɔ̱a̱r kɛ South Sudan. Ciɛ mɔ te Uganda mɔ, ciɛ mɔ te Kenya mɔ, Ciɛ mɛ te Ethiopia ɔ, ciɛ mɛ te Sudan ɔ, ciɛ mɛ te ɛn ni wec mi tekɛ border kɛ kɔn. Ŋäcɛ jɛ canɛ cop. Mi tëëkɛ ɣa̱l i̱ puc rɛy tribe ni ti 40 wi̱cdɛ, I mean, ti 64. Mi yieth kɛ kumɛ. Yes, ba jɛ yiëk luäk, ba jɛ yiëk ɣɔr, according to the East Africa Unity ëë ca form ɛ kɛn 1998. Ɛn ɣöö ɛn rebel mi wä kuäär wec ɛmɔ wä yieth kɛ jɛ, banɛ rebel ɛmɔ banɛ jɛ go̱r banɛ yieth kɛ jɛ. Mi lo̱n ɣöö ci kɔn dee yieth kɛ kumɛ dan mi la tekɛ ɣöör. Kä ci kɔn a dee cak tuɔɔk bä cäŋ thilɛ kumɛ Jinub Sudan, cäŋ thilɛ jɛ ɣöör. Thilɛ thok duëël mi dee kumɛ Jinub dan gɛr to another level. Thilɛ tribe, kä tribe mi ti 64. Mi dee kumɛ Jinub jiök i̱ banɛ wee nɛ, banɛ wee nɛ. Cä bɛ nɛy ti cual i̱ Nuääri ti ca moc kɛ riɛk kɛ wut mi la cual kɛ Riɛk Macar. Ci yɛn Nuääri cɛn yɛ bɛl ɛ wänikä. Kɛ ɣöö half a century. Ca yɛ tɔt kä ɣöö i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ, i̱ ja̱ŋ. A wut mi ŋäc thuɔ̱k, a wut mi ci ben dɔɔr. Mi ci Sudan People Liberation Army cɛ jɛ join kɛ ɣöö bɛ yiëth kɛ jalabɛ. Ɛ cuɛ kɛtibɛ mi tekɛ 2500. Cuɛ naŋ piny mi la cual kɛ muɔr muɔr. Kɛtibɛ end up. Cuɛ naŋ piny kɛ 1985. Naŋ a jɛ kä Northern Upper Nile. Mi lön ɣöö ɛ one of the icon, ɛ one of the founder kä Sudan People Liberation Army. Mi tëë mi cɛ lo̱k ɛ puc, ɛ discussion la ja̱ luɔ̱ŋ, ɛ ci ko̱r ɛ luɔ̱ŋ. Kä mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lo̱k kɛ lɔcdɛ kɛɛliw kɛ ca̱rɛ kɛɛliw, ɛ go̱o̱rɛ jɛ puc ɛ ɣöö derɛ kumɛ John Garang derɛ gɛr. Bɛ rɔ yi̱k rialikä kɛ nhiam. Bɛ yi̱k ŋa̱c ɛ ɣöö bä dɛy jiäkni kä ŋa biɛ luäk ɔ. Kɛ kɛn ciɛ maarä ni Nuääri bi ŋä luäk tɔ̱ni. Kä mi kɛ kɛn ciɛ maarä ni Nuääri bi ŋä luäk tɔ̱. Ɛ kɔk kɔk go̱o̱r dɛy. Ɛ kɔk kɔk go̱o̱r mac. Ɛ kɔk kɔk go̱o̱r kuän. Ɛ kɔk kɔk go̱o̱r wäl. Ɛ cäŋ cɛ ka̱k ɛ lɛ go̱o̱r. Ɛ cäŋ cɛ ka̱k ɛ lɛ go̱o̱r. Okay, derɛ ku go̱o̱r dee ni kɛ ni tɔt ɛ kɔn tin la wi̱i̱ a luak ɛ civilian ni. Tɔ diaal ɛ tɔ derɛ rɔ prepare kɛ kɛ ɛ ku ɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bi yiëth kɛ raan. Jɛn derɛ bi yiëth kɛ John Garang mi ci rɔɔdɛ yi kuäp mi ca moc kɛ ti diaal ɛ Soviet Union. Kɛ ɣöö banɛ jalap juɔc. So dee kɔn yiëth kɛ jɛ. Well, canɛ jɛ cu nɛn bä mëë canɛ yiëth kɛ jɛ kɔn ɣa̱li. Kä jɛ yiëth kɛ Nyanya Two. Kä jɛ nɛ yɛlɛ bi yiëth kɛ Riɛk Macar. Kä jɛ nɛ yiëth kɛ daap kɛ kɛn diaal tɔ cäk cäk ɛ juɔc. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So my advice gä kiɛ my encouragement kiɛ my support. Kɛ jɛn warɛgak ca gɔ̱a̱r raar ɔ kä Akobo TV. Ji̱ ram a gɔ̱a̱r ɛmɔ. Thank you very much. Kä mi ɛ jɛn ji̱n Akobo TV page owner. Kä thank you very much. Warɛgak mi ti̱i̱ kɛ jɛ kɛ ti̱i̱ kɛ jɛ ni wen tëë ni kɛ ji̱ ni wen. Kɛ ɣöö ji̱n Akobo TV pay i̱ ben nhial. Warɛgak ɛmɛ jɛn warɛgak ɛ di̱t kɔn gua̱a̱th nhial kɛ nhiam. Ku ji̱ la wä gɔ̱r ɛn ta̱a̱ pa̱ny a ca cië muɔɔri ca kɛ displace to tiɛɛr go̱o̱l. Cɛ bɛ dɔ̱ŋ dɔ̱ɔ̱r bä luny ni cäŋ kɛ ciöt Kuɔth bia luny kä Akobo. Wec in di̱t ala gat ki̱i̱r wec a laar i̱ wec gua̱a̱r ciɛ gi̱r kɛɛl. Ciɛ rɛ kɛ nyan di̱i̱ŋ a wec ciɛ man nyääk ci nɛy ɛ duɔl. Gat ɛmɛ wa kɔn ɛ jiök ciɛ duŋda. Cɛ bo̱l kɛ bo̱l kɛ cuɔ̱ŋ kɛ One Ja̱a̱ŋ West. Mi wee a jɛn ɛmɛ cikɛ mat, aa? A jɛn ɛmɛ cikɛ mat. Wee rɛn ɛmɛ kɔn ciɛn tɛny ti naath ɛ ŋil ŋil kɛ kɔ. Ji̱ ga̱a̱r kɛ nɛny ɛ can diɛth kɛ kɛɛl cual maarä ni Nyakɛy. Cuarɛ jɛ lo̱k ciɛŋ gua̱a̱r kɛ ciöt jɛ ciöt kɛ lɛ ciöl Nyakɛy. Mi nɛy mat thilɛ mi tiam nɛy. Mi nɛy mat thilɛ mi tiam nɛy. Mi nɛy mat thilɛ mi tiam nɛy. Gɔaa ni ɣöö ci ji̱ ga̱a̱r mat kɛ can. Kɛ bo̱l kɛ cuɔ̱ŋ kɛ One Ja̱a̱ŋ West. Mi wiaa kä gueer bi buarun ɛ ɣöö bia ŋany. Lɔw yiëëth kɛ nɛ bar cɔy kɛ buny mä thim. A wec nyak rial jɛ tuɔ̱ŋ dial tuaŋ tëëkä. Mi ji̱ nɛy mat thilɛ mi tiam nɛy. Yes. Cia bi dɔŋ dɔɔr bia luny wi̱c kä Akobo wec in di̱i̱t. Ɛn cɛ gi̱r cɛ ri kɛ nyan di̱i̱ŋ. Bia luny dee wec. But warɛgakni ti̱ti̱ kɛ kɛn ti ŋo̱r kɔn kɛ kɔn nɛy ti ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kumɛ Jinuɔp ɛ kumɛ Jinuɔp. A raan lɛ duŋda gɔ̱ɔ̱r. Bɛ gɔ̱a̱r raar ba wä kuɛn ɛ public ciɛ mɛ cä wä kuɛn mɛndan kɛ wäär. A warɛgak ɛmɛ cɛ lɔcdä cɛ jɛ lot kɛ kɛn ti ŋo̱r kɔn kɛ kɛn ti kua advocates. Since the beginning of ɣöö cä Riɛk Macar lo̱k. Ni mëë kua Riɛk Macar lo̱k cä bi nhial kä ɣöö society duŋ Nuäärä tëëkɛ lack of training, tëëkɛ lack of teaching, tëëkɛ lack of education. All three things kä ɣöö mɛ luɔtdä cu bi wee dɔ̱ŋ education ɛn na wä rɛy duel duel gɔ̱rä. A goli yɔ, but dee wä naŋ kɛ naŋ mɛ thin dee wä naŋ nɛnɛ, education is a problem. Wä thilɛ kɔn education. But lack of education, dee ji̱ educate kɛ mɛ naan a bi liŋ dee, you know, dee duɔ̱r dee advocate. A jɛ luɔt ɛmɔ yɔ. So kɔn banɛ society duŋ Nuäärä ni mëë cä jiɛɛn kɔn Riɛk Macar. Cä go̱r bä jiäk diaal tëë cä la̱t kɔn Riɛk Macar kɛ wä kuecä ŋuak kɛ ni dan. Kɛ wä ɣän dɔ̱r kɛ ni. A ɣän Tut Dɔ̱rɔm mi pɛny ni liɛl ɛ nɛmɛ ta̱a̱ kɔn Riɛk Macar. Kɛ ɣöö ji̱n mi ken i̱ Riɛk Macar ŋäc a ken i̱ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. A ji̱n dɔ̱r in pɛny ni liɛl. Mëë cä Riɛk Macar bi realize cä wä leny ni gat i̱ diaal tëë kɔn tëë ci jɛ lo̱k kɛ nhiam tëë kua̱l a kuethä. Cä cu go̱r i̱ ɣöö bä advocate kɛ ti gɔw ti dɔ̱ŋ bi Nuääri society bɛ gɔaa kɛ ɣöö go̱r i̱ ɣöö Nuääri society a ŋäc jɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp cɛ dee yiëth kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö kumɛ la ji̱ a duäc ɛ dueru kä la ji̱ a duäc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛ ɣöö yɛ kumɛdun. Thilɛ thok duëël, thilɛ tribe. Mi dee jɛ yi̱k di̱l ɛ puc i̱ bɛ yiëth kɛ kumɛ ya derɛ kumɛ mi tekɛ 64 tribe. Mi ci cop ɛ ci la tɔ̱dɔɔr derɛ yiëth kɛ jɛ. Cä bɛ my fellow Nuäär kɛ my fellow Nuäär cäp nɔmɔ tɔ̱ni. Mi luni wä warɛgak ɛn ci gɔ̱a̱r raar ji̱n Akobo TV. Ɛ warɛgakdan kɔn diaal, kɔn diaal a kuɛ ka̱n kä Bentiu a bä kä Pow a bä kä Yɛyɛ Lɔw a bä kä Kɔkɔ Nyikäny ɛ warɛgak ni kɔn diaal. Kɛ kɛn i̱ go̱r kɔn kɛ banɛ advocate. Canɛ nyin jiäkni Riɛk Macar ti päl. Canɛ thuɔ̱k canɛ mi gɔaa ɛn dee gɔw kɛ kɔn rɛy tribe ni ti jɛn ŋuan. Banɛ jɛ advocate kɛ ɣöö kɛ kɔn fellow citizen kä South Sudan. Ti kɛ kɛn i̱ go̱r bä la̱r kɛ tho̱ŋ nath. Kɛ tho̱ŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ la̱rä ni tɛ̈th lɔaac Akobo TV kiɛ ram ɛ ci warɛgak ɛmɔ kɛɛr. Kä Akobo TV lakin ŋa̱c ni jɛ puc ɣöö bi ɛ gɔ̱r Akobo TV kɛ ɣöö ci ram ɛ gɔ̱r warɛgak ka̱n ɛ gɔ̱r thi̱n. Ɛn ni Akobo TV cɛ ben thil theny ni cäri piny. Cɛ cu jɔɔc ɣöö gɔ̱r Akobo the page owner ram ɛmɔ mɛ ka̱n ciötdɛ gɔ̱a̱r raar ɔ. Mɛ kup mi la cɔl kɛ Akobo TV la owner. Ɛ ɣän ni thank you very much. Mi luni ɣöö do more, like I do more all the time. Ɛ jɛn mɛ kua̱r rɛydiɛ wä mɛ kua̱c jɛ lɛ go̱o̱ri ba ŋa̱ nɛn kɛ ni ciaŋ. Kɛ program ni kä kɛ ni̱n kä da̱ŋ ŋuan rɛy jukä tin cä prepare bä ni̱n da̱ŋ diɔ̱k bä kɛ ka̱m rɛɛnikä bä kɛ ka̱m gaatkä bä ruac kɛ kɛ. Ɛ jɛn cä ni̱n ŋuan ɛ ti cä kɛ ka̱m public. Kä wä bä public serve kɛ tin kɔn ti cä jek. Bä ni̱n da̱ŋ ŋuan ɛ ti bä kɛ la ka̱n kɛ la̱tdä kɛnɛ gaatkä bɛ nɛy la ruac inɔ. So bä mɛn ŋa̱cä mɛn dee gɔaa kɛ society in Nuäärä bä ben advocates. Bä ben advocates bä la̱t yɛ. Nhɔk liɛŋdɛ, lo̱k liɛŋdɛ is all up to you. But I will go ahead and do that. Ce̱tkɛ mɛ la na lɛl i̱ ciaŋ. Ɛ ɣän ni thank you very much. Akobo TV ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath na, excuse me. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kua ki̱ny ŋɔaani diɛl lɛ guic ben kɛn ji̱ ɣaac ŋɔɔth mëë jiɛn kɛ dee wec kä Akobo pan kä jɛ. Mëë bar kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn. Kua kui̱ny ŋɔaanidiɛn lɛ guic mɛn jɔɔc jɛ thilɛ kɛ program. Thilɛ kɛ mission statement. Thilɛ kɛ strategies kä ɣöö bikɛ yiëth kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Why? Kɛ ɣöö ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱ dec ɛ ti kɛ objective mi yiëth kɛ ji̱ kɛ na. Thurbiɛli ko̱o̱r tëë pan tëë ca waŋ ɛ kɛn kä Akobo kɛ ɣöö cakɛ bä ben jek kɛ good shape ɛ South Sudan People Defense Force. Ci kɛn kɛ waŋ. Thurbiɛli ko̱o̱r tin te mec wi̱i̱diɛn tɛk cäri diaal ti kɔn. Wulini diaal ti kɔn. Ca kɛ tuɔ̱ŋ gath, ca kɛ tuɔ̱ŋ gath ɛ ɣa̱c ɣöö ɛ ɣa̱c ŋɔɔth people. Gat ci kɛn kɛ waŋ, ca kɛ waŋ. Kä mi ŋäc kɛn ɛ ba kɛ joc rɛɛk ci kɛn kɛ dee lɛ lɛr kui̱c ɛ wä kɛ tiɛɛr guɔlɔ ci kɛn kɛ dee lɛ wä tɛ̈ɛ̈k gua̱a̱r dɔ̱diɛn gɔlä. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ko̱r yɛn ɛ ŋotɛ kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r ɛ bëë rɛy lɔɔkä mɛ bɛ Akobo bɛ jɛ cop ya bɛ cop. Ci kɛn wɛy dee go̱r dee kɛ rɔ go̱r gas somewhere dee kɛ mechanic ni dee kɛn kɛ go̱r dee kɛ fix it kɛ ɣöö te mɛckiɛn wi̱i̱diɛn. Mi ŋäc kɛn ɛnɔ dee kɛn kɛ gɛ̈ɛ̈r raar dee kɛn kɛ wä tɔ̱w gua̱a̱r dɔ̱diɛn gɔlä. Ce̱tkɛ mɛc Gaa-jiök tëë ca ben luɔc jɔk lakin ca kɛ wä tɔ̱w gua̱a̱r wä kä ŋa̱t ɛmɔ gua̱a̱r wä kä gueny ɛmɔ ca kɛ wä tɔ̱w ɛ kui̱c ɛmi. Ciɛ jɛn ɛmɔ ca kɛ tɔ̱w ɛ kui̱c ɛmi cieŋ ɛ dan ɛ ci kumɛ ben ca wee ŋuɔ̱n ɛ mɛc ɛ tɔ̱w cu kɛn mɛc gua̱a̱rdiɛn cu kɛn ɛ lar. A cäŋ ciɛ a cäŋ biakä la wä lar bä. Okay. A ɣöö dee yɛn waŋnikɛ kä kɛ mɛc kä kɛ thurbiɛli ko̱o̱r ti te mɛc rɛydiɛn. A jiɛn kuël kɛ jɔɔc ɣöö thilɛ yɛ program. Kɛnɛ ɣöö thilɛ mi la cɔal kɛ IO soldier ala thuɔ̱k mɛ ŋäc thuɔ̱k. Kɛ kɛn White Army gɛɛr kɛ tɔ̱ kɛn ti kɔn kɛ kɛn White Army, White Army ti thil program. Program ben ɣöö bɛ rɔ wä naŋ mac, that's it. Thurbiɛli ti kɔn nyin ko̱o̱r kɔn dee kɛ waŋ. Ji̱ ɣaac ŋɔɔth thurbiɛli ti kɔn dee yɛn kɛ waŋ ŋäc yɛn yio̱wkiɛn mëë kuakä kɛ. A kumɛ Jinub Sudan ŋäc yɛn yio̱wkiɛn. Ŋäc yɛn yio̱wdiɛn ca wɛth kɛ kä kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tëë naŋ yɛn kɛ mëë cia kac raar kä ɣöö bia yiëth kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Mëë ŋot yɛn kä South Sudan People Defense Force. Cu yɛn kac raar kɛ kɛ cu yɛn kɛ wä cu yɛn kɛ naŋ. Kiɛ kääp yɛn kɛ kɛ ko̱r pa jut kɛnɛ ko̱r pa thaay kɛ ko̱r whatever maybe. Dee yɛn kɛ cu waŋ kɛ waŋ da̱a̱n ala wä bika zero. Kɛnɛ cu jɔɔc i̱ thilɛ yɛ program a puc ciɛ maar. Känɛ jɔc thilɛ yɛ program White Army Nuääri yɛn ɛ ɣa̱c ŋɔɔdun kɛɛl. Mec ti kɔn thor biɛli ko̱o̱r ti kɔn dee kɛ waŋ a dee dee ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Ni ɛmɛ ŋuɔ̱t nɛy dɔɔr kä Sudan People Liberation Army. Mi ci nɛy dibab käp la nɛy Mengistu Haile Mariam la nɛy a jiök bia to̱w ɛ jɛ bia ba wä fix it kä mi la cɔal kɛ military headquarter kä Makɔl. Ba wä fix it ba nyɔk luc kä front line kä Kapoeta kiɛ ba naŋ nikä. Mec diaal lɔ kɔn a wä deri mac waŋ kä ji̱n ti ko̱o̱r. Kɛ ɣöö cakɛ bä ben jek. Ɛ tëkɛ kɛ tëkɛ daan. Kuɛ la uselessness mi teri nɛmɛ. Kɛn cu jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö ti yɛn kɛ lack of objective, ti yɛn kɛ lack of training, ti yɛn kɛ lack of ŋäc ŋɔaani. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ mission ɛn yiëëth kɛ yɛ. Ka̱n a la̱t yɛ ɛ kuäärun ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon mɛ kulɛ tekä thiec inɛ. Kɛ ɣöö mɛ wëë kä thiec inɛ bä ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ lack of ŋäc ŋɔaani kɛ ɣöö yɔ̱t ɛ ko̱r mi thilɛ kuak thi̱n. A jɛn kui̱c ŋɔaanidɛ. Kä jɛn kui̱c ŋɔaanidɛ bä loc kɛ jɛ kä thiec, I mean, naŋ a jɛ kä thiec inɛ. Cɛ dee cu tua̱a̱ŋ kɛ thiec in Africa, I mean, kɛ thiec in South Africa yɛ dan i̱ ca wä yian kä a wä dhɔ riɛth ɔ thɔŋ mi. Cɛ dee tua̱a̱ŋ a jɛ. Derɛ ŋɔak cualɛ dee gɔaa. A jɛn wä thilɛ program ni mëë kuɛ thiac ni kɛ 1991. Cɛ jek ni jɛ bɛ society duŋ Nuäärä ben nɔŋ problem mi ci bi thuuk. Ciɛ mɛ lo̱k a thuɔkɛ. Ma kualɛ lim yɛ yɛn my fellow Nuäär diaal around the Nuer land. Canɛ mi la cɔl kɛ social media canɛ jɛ hit so hard. Kɛ tin banɛ Nuääri ŋiɛcɛ kɛ. Mi cɛn duŋdu bi bi lat a gɔaa. Go̱o̱rɛ a gɔaa wä wä lat duŋdu kä social media. Wanɛ kä social media canɛ society duŋ Nuäärä canɛ jɛ educate. Canɛ jɛ ŋiɛc kɛ ŋäc ŋɔaani. Canɛ jɛ ŋiɛc kɛ tin ci kɛn kɛ dee lat. Canɛ kɛ ŋiɛc kɛ tin jiäk tin nhɔk kɔn kɛ kɛ kɛn gɔw ni kɛn when in fact they are not. Let's do the best. Kɔn nɛy diaal ti cɛ ben kä social media. Ɛn instead banɛ ŋiɛc ni hatred. Kä kumɛ ji̱ nuɔɔk cɔl kɔn ɛ kumɛ jäŋä. Kä ɛ kumɛ dan. That hatred ɛ ca lath wi̱cdan ɛ Riek Machar ɔ canɛ jɛ ŋiɛc a gɔaa kä ɣöö kumɛ ji̱ nuɔɔk ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Mi cɛ te mi cɛ tuɔɔk ɛ puc thilɛ kɔn ruac kɔn civilian. Kɔn civilian i̱ banɛ yiëth kɛ jɛ. Te ni SPLM-IO kɛ ruac kɛ ɣöö ca kac raar ala rebel. Ciɛ mɛ tɔ̱tɔ̱ mɛ thiri lɛ mɔ. Ciɛ mɛ tëë puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yatɔ ɛ rebel. Ciɛ mɛ tëë puɔ̱nydɛ dhuac rɔl nyaaŋɔ. Ciɛ mɛ tëë puɔ̱nydɛ Pagan Amum ɔ. Paul Malong a wani nɔ. Gat di diaal gat luaak nyuɔt buɔyni duer tuut mɛ kuanyni gat wec dueli. Ti nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ rebel te mi lo̱k kɛnɛ kä kumɛ. Cikɛ ɣa̱l ni ti ca wä cɔl kɛ bia yiëëth ni kɛ kumɛ. Kɛ jiɛc ni ti ca ŋi̱eec ti ŋa̱c kɛ mɛn ti kä South Sudan ŋäc kɛnɛ. But kɛ ɣöö ka̱n yɛ ŋi̱eec yɛn ji̱ ɣaac ɣöö kä ŋuanni ɣa̱likun tin yiëëth kɛ ɣöö bia kɛ wä luäk ba yɛ luäk kɛ ko̱r. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ. Mec ti kɔn cakɛ dee waŋ ɛ nɛy ti tekɛ mission statement. Mec ti kɔn cakɛ dee waŋ mec ko̱o̱r ti kɔn. Thorbiɛli ko̱o̱r ti kɔn, wulini ti kɔn, tɛk cär ti kɔn tin ci wä guak cakɛ yuɔr gath la wëë thiap bi duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ la thiac ni yɛn ko̱o̱r cɛ waŋ kɛ gath. Kä gath ɛ ku yɛn ɛ lɔ tuɔ̱ŋ rɛy thorbiɛli mɔ, ku yɛn ɛ lɔ tuɔ̱ŋ thorbiɛli waŋ yɛn ɛ kä mɔ. Ciɛ jɛn gath ɛ ni yɛn liɛl yɛn gɛr kɛ kɛ. Naŋ yɛn kɛ kä gua̱a̱k wä kä tiɛɛr go̱o̱l kiɛ tiɛɛr gua̱a̱k ciakä wä tɔ̱w thi̱n kä bɛy bo̱o̱r. Ciɛ gath ɛ ni yɛn kɛ kulɛ gɛr kɛ kɛ. I̱ thilɛ ɣɔw kɛ cä liɛŋ kä gat kɛl i̱ ca wä i̱ ma waŋ ɛ kɛ i̱ wä thilɛ ɣɔw gath. Kä gath ɛ ya tuɔ̱ŋ puɔ̱nydiɛn ɔ. Gath ɛ ya tuɔ̱ŋ puɔ̱nydiɛn ɔ, ɛ gath mi dee kɛ gɛr bä. Derɛ kɛ naŋ kä distance mi dɔ̱diɛn gölä. But kɛ ɣöö cä bä raar wi̱c nɛɛni ti ca ŋi̱eec kɛ thuɔ̱k. But kɛ wi̱c nɛɛni ti ca ŋi̱eec kɛ hatred. I̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ. When in fact ma bo̱th dhɔl jɔnɔ. When in fact wut mi la cɔal kɛ Makal Kuɔl jɔnɔ. When in fact wut mi la cɔal kɛ Thalami Stephen jɔnɔ. When in fact wut mi la cɔal kɛ Stephen Tito Biel is right there. When in fact mi la cɔal kɛ ŋu a thi̱n ɛ wanɛ mɔ. Okay. So kä gat diaal kä jɔrɔl kɔn diaal kä gat diaal kä tɔ̱ kä Nuääri. But ŋutdɛ kɛ ɣöö ca kɔn ŋiɛc kɛ jɛ mɛn cän jɛ kulɛ bɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn ëë ku gat gaŋ ëë dal a bä raar kɛ jɛ lar ɛ jɛn ɛnɛ lɔw Nuäär wuni tɔ wuni ŋu kɛ ŋu kä jälɛ kɛ guɔ̱r kumɛ. Cɛ ŋäc cɛ guɔ̱r kumɛ lath ɛn cɛ ŋi̱i̱c. Ci lɛ wä di̱t ni lɔw Nuäär kä jɛ. Kä jɛ nɔn jälɛ kɛ guɔ̱r kumɛ. Ala ɣöö ɛ mi la cɔal kɛ ŋu Brigadier General. Okay. Mɛn dee ruacni jɛn kɛ ciöt IO. Dee IO mi cɛ dee jɛ nɛ. Mɛn banɛ lɛl jɛ nɛ. No. Lɔw Nuäär, lɔw Nuäär, wuni to̱ŋ wuni, mi lorɔ rɔ puc, yɛn Bor Kuɔl Manyaŋ, yɛn Bor Kuɔl Makuei Luɛth, mi cia dual kɛ Bargadhali, guenyɛ nɛy, ɛ nɛy wëë kä Jubɛ, kä mi ciɛn jɛ ɛnɔ, ɛ bia rɔ kath dhɛ duɔ̱p, bakɔ tetda cuɔ liɛl wun. Ɛ lo̱w kui̱c ɛmɛ latdɛ. Ɛn tämɛ ci Makal Kuɔl bɛ tok cuɔn rɔ tetdɛ liɛl ɛn dee kä Akobɛ. Ɛn i̱ thet tɔ Bor. Ci Makal Kuɔl bɛ riɛny ni tetdɛ liɛɛlɛ ɛn dhun mi la cual kɛ Thɔr Gaŋ. Kɛnɛ wun mi la cual kɛ ŋa̱t di Marial Galuak. Kɛ Mac ci wen Kulaŋ. Kɛ wut tɔŋ liɛ ci Makal Kuɔl bɛ riɛny ni tetdɛ liɛɛl yɛn ɛnɛ. A wop. Kɛn yɛ guici. So ti ci tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti kuec kɛ ŋuak dee thɔrbiɛli tɔ kɔn waŋ tɔ ciɛ ma kui̱ yɛn ŋuak ɔ. Cikɛ thɔrbiɛli te dee yɛn kɛ waŋ. A thia̱k ni ɣöö dee kɛ ben jiäk kɛ kumɛ Jinub Thudan kɛ gɔɔydiɛn kɛ thil gäthkädiɛn. But cia dee waŋ nikɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn yio̱w tëë kɔakɛ kɛ ɛ kumɛ Jinub kɛ yio̱w ti thia̱k. Mi cia kä mac kä kumɛ Jinub ɛ cia wä dɔɔr ŋakä dee yɛn go̱o̱ri kɛ wɛy mi dee yɛn kɛ fix it kɛ kɛ. Ti ciɛ jɛn ɛ ba mec tëë ci duɔth kä Pagak ba kɛ bä luɔc jɔk ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö la nɛy ya jäk ɛ yio̱w kɔn ji̱ raar i̱ kua kɛ fix kɛn kɛ mec diaal tëë kɔn kua maraay ni kiɛn kua kɛ fix it, kua kɛ fix it 30,000, 40,000. La Riɛk Macar ya cam ni yio̱w, la Riɛk Macar ya cam ni yio̱w, la Riɛk Macar ya cam ni yio̱w. Mɛmɛ ba Riɛk Macar yɛn, mɛmɛ bi Riɛk ruɔ̱n ni kä South Africa. Luakä lɔ juɔc raar kä Pagak cu mec diaal duɔth ɛ wak. Cu kumɛ lɔ nyɔk ni kɛ fix it kɛ nyɔk ni kɛ duel liɛlun. Okay. Cam kɛ ni yio̱w tëë kun nɛy kɛ lar ɛ mec ɛ tɔ̱ kua fix it kɛ kɛ ɛn ɛ pay ko̱r ɛ tuɔɔk. Mec tëë ca nyinkiɛn diaal ma thapä ni kiɛn ca kɛ lony ɛ gat rɛɛdan dee kula engineer kiɛ malim or something like that. Kɛn yɛ guic cɛ kɛ lony cu mec cu te thil mi lat kɛ kɛ yɛn yuat kɛ jɛ. Kuec kɛ jɛ wä dɔŋ derɛ pek ɛ thia̱k rɛy wec kiɛ derɛ pek nikä. Kɛ wä thilɛ mɛn thäm dämɛ naan ca lony ca kɛ naŋ. Ɛ dhol ɛ dan. Kɛn yɛ guic. But cu nɛ yio̱w kulɛ ben ja̱k yio̱w de cu cop ni kä 2 million US dollar. Thäŋ a buɔ̱ny mi malim ci yɛn a dee hire. Yio̱w ti 2 million. Wä Riɛk Macar jur tiɛc kɛ kä Addis Ababa. Wä mi̱th mi jɛn kɛ kuän mi gɔaa kɛ jɛ ko̱o̱r ni gaat kɛ East Africa. Wä kɛ kä London ja̱l kɛ ni Nairobi kɛnɛ dhɔr mi la yual kɛ Tanzania kɛ dhɔr mi la yual kɛ Uganda tɔ̱ kɛ hotel mi pɛny liɛl. Ci mec wä guak. Ci yio̱w kɛ diaal cikɛ riap for nothing. Cɛ rɛ mi thilɛ mi ci nɛy lat kɔn ji̱ raar. Ɛŋu a ɣöö cikɛ pɛn tet kɛ raam mi kui̱ny ŋuak. Yio̱w tëë kɔn mi pɛn ni kɛn tet wut kɛ mi la cual kɛ John Garang de Mabior. Lac kä Nyandiŋ nyin yäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pay dhuɔ̱k. The man know his mission. The man know why he come to the Gabe. The Tuny Cɔt. The man of his word. Full politician and full military train. Huh? Ŋäcɛ mɛ lɛt dɛ ɛn Tuny Cɔt. Kɛ ɣöö bee rɛc, bee raar bee dan ala ɣöö bɛ bi yiëth kɛ jalap. He doesn't want to waste time. But a gat i̱ Nyanya Turi ɛ time waste kɛ kä Bilpam. Ɛ kɛn ɛ time waste kɛ kä Bilpam yɛ wee ca bi tuɔɔk. Mi yɛ lo̱k ji̱n Ga̱a̱c Tut i̱ wä bi wä nhiam ɛ. Ɛ ji̱n bi wä ni kuɔt a tämɛ thäpɛn yɛ diɛth ɛ, it doesn't work. And I come with a mission, and that mission I have to accomplish it. Anyone who block me, I will crush that person. So if you fail not to accept this one right now, wait for me for 3 days. If you will stay in Bilpam, wait for me for 3 days, because we cannot discuss this for the past 5 to 7 weeks. Kua case kä wee Ga̱a̱c Tut wä nhiam kua discuss. Kua case kä wee in ba tɛɛr ko̱r ɛŋa bia kuäär ɛmɔ. Kua government in structure, kua leadership, kua jɛ put together. Ɛ jɛn ti na kɛ ŋaŋ nɔmɔ kɛ 6, kɛ 7 week. Mɛ ci Tuny Cɔt cɛ wä ŋuaŋ the last hour yɛ wä wa. Ŋa̱n nɛy ti gat dhok wɛth kɛn time. Ɛn ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ mëë ben yɛ raar kɛ 1975 ɛ ya Bilpam ya piny. I̱ dɔ̱ŋ thilɛ ram mi luäk yɛ. Ɔ dee yɛ gu luäk ɛ buɔ̱ny. Ci mɔ jɛ buɔ̱ny ɛ lar ɔ dee kɛ luäk la kiɛ thäram bee. Okay, mi̱th kuany lat jɔ̱ɔ̱r na kɛ ciɛth kä ŋa̱t kä Bil kä min kä Bilpam. Mi̱th na kɛ ciɛth kä Bilpam. Ci na cieŋ riɛk ɛ yɛ. Okay. Ala wä go̱o̱r mi duel wal mi dɔ̱diɛn go̱o̱r lɛ kuany lat jɔ̱ɔ̱r. Kä kɛn diaal gul duel wal go̱o̱r kɛ ŋa̱t. Ko̱n ni kuany lat jɔ̱ɔ̱r dee kɛn jiök kuany lat jɔ̱ɔ̱r na mɔ ca gɔaa. Wɛɛr ni wäl dee raan wä näk buɔth dee mɛn diaal jiök kä thatdɛ. Kä bi kuan bi kä ben tuɔ̱ŋ kuan ti ca diɔ̱ŋ kɛ liɛth. Kä bi ciɛth ba kä wä kuany jɛ wec ba kä ben tuɔ̱ŋ rɛydiɛn. Bi raan jiök kä cam kɛ. Ci kɛn a dee luäk bä mi kɛ normal kɛn diaal kɛn gat Bilpam tëë kɔn. Dee kɛn jiök nɛmɛ cä gɔaa. Ko̱n nɛmɛ nɛ mental health. Ɛ mental health lɛl kɛ gat lat jɔ̱ɔ̱r cɛ jäl ɛ jɛn cɛ kulɛ pel thilɛ gua̱c cɛ wä thi̱n. Mɛmɛ cɛ li̱w. Mɛmɛ cɛ li̱w ɛ kuany lat jɔ̱ɔ̱r ŋuc ɛ lɛl thilɛ duɔ̱ɔ̱r a yan ni jɛ. Kɛ ci Gäräŋ kɛ dee nhɔk kɛ ti tɔ̱tɔ̱. I̱ bɛ na ben mi̱th kä Sudan People Liberation Army ram ciɛ lar kɛ ɣöö kuec cu lar ɣöö ca kuany lat jɔ̱ɔ̱r jakä commander duŋ, ca jakä commander duŋ ŋa̱t duŋ Muɔrmuɔr ɛ nak Riɛk Macar ɛ piny. Derɛ wi̱i̱ a lo̱k ni a thakɛ rɛ kɛl ciɛ lar a gar ɣän ɛ jian ya kɛ ɣän ɛ derɛ jiɔ̱ŋ na wi̱i̱ a kuac kɛ ciɛth kɛ tëëk kɛ cam. Ci diec dee puɔt. I don't think dee diec ɛ li̱p mi nɛ bä. Lëëpɛ jɛ nyanya tuuɛ kɛn ni i̱ kuac la dɔ̱r ilɛ dan ɛmɛ gɔaa when in fact is not. Ti tu cɔt kɛ dee accept ti diaal tɔ. Kɛ ɣöö kɛ useless information ni ti jiäk. Mi lon ɣöö mɛ tɔ̱tɔ̱, I'm not happy with them. Kä ɣöö ca kɛ waŋ yɛn. Cɛ cu jɔɔc jɛ thilɛ yɛ mission. Mɛn ci duɔth kärɔa. Ɛ ɣöö ba liɛl wun ŋɔth, no doubt about it. Ba liɛl wun ŋɔth, ba yɛ ŋak. Dup wec ɛmɔ mɛ la cɔal kɛ Dup Tiɛɛr Gol ɛmɔ. Ɛ jiɛc ɛn tekä Burɛbiɛy. Kɛnɛ jiɛc ɛn tekä Nathir. Kɛ ɣöö tämɛ ca dhi̱t ɛn dec ɛn tekä Wulaŋ ca dhi̱t, ca dec ɛn tekä ŋa̱t ca dhi̱t kɛ ɣöö a ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱ri gulɛ ben kɛ kuäär kɛ na disturb kä Wulaŋ. Duec kɛ na mac, duec kɛ na, well, let's see what's going on. Ma? Ti kɛ kiɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jiɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ma thok jɛn te bɛ raar. Ɛn ɣal mi na ɣal mi jäl kɛ bi̱i̱ mi ce̱t kɛ bi̱i̱ di nɛmɛ. Mi ca ji̱ jiök i̱ ma jɛ jäl kɛ ji̱ mɔ läthni jɛ piny. Läthni jɛ piny. Kä mi ci jɛ bi la̱th piny ba ji̱ consider ɣöö ji̱n threat. You will be killed. But ɛn ɣal mi jäl kɛ mac cɛ ben kɛ mac rɛɛ kä ŋa̱t. Kiɛ ca ji̱ wä ji̱ kä pro line a ji̱n ɣal mi jäl kɛ mac a puc. Yes, you accept the death. Ci lia̱a̱ ci jɛ accept. Ba ji̱ yiëk näk a South Sudan People Defense Force. Kɛ ɣöö ci ben kä pro line. Ciɛ jɛn ɛmɔ, but ɛn ɣal mi jäl kɛ ja̱lɛ kɛ tetkɛ. Ca ji̱ bi wä nak baŋ. Ɛ jɛn kua yɛ la ciöl jɔk ɛ ɣöö luɔ̱nyɛ rɛɛk. Kä Bil Kɛy. Luɔ̱nyɛ rɛɛk. Bil Kɛy Payam, Bil Kɛy Payam, Bil Kɛy Payam. Payam Dɛn Jɔk, Payam Nyandit, wɛl wɛl Payam. Payam ni kɔ, kɔn ciɛ nyamɔr, kɔn ciɛ nyamɔr. Nyaŋ nya jɛ bɛ. Kɛ jɛn gɛn ciɛ nyamɔr, gɛn nya jɛ bɛ. Yɛ wɛy guɛn hi hi yɛ la nyal puɔl bak diit ɛn pɛny ni liɛl a jal pek diit. Mi lun wu Akoba dhɔrun. My message dɛ ɛn ɣal mi jäl kɛ mac dɛ rɛy luaadɛ ɛ ca jɛ rɛɛkä Akoba. You good. Kä ji̱n i̱ bi rɛɛk bi macdu ba̱ny luaadu bi cop. But mi wa ji̱ wä jiäk kä pro line kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛɛl jäli kɛ mac. Ɛ ji̱n threat. You will be killed. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thoŋ nath. Kɛ thok lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn ma thok jɛn go̱o̱r ɣöö la̱thɛ nhiamdun. Kuɛ jɛ la guic ben ɛn ɣöö mɛn Nuääri ti̱ti̱ mi thil ɣöö cɛ lɔcdiɛn cɛ jɛ ŋuɔ̱thikä. Kɛ nyin kɔn kɔn Nuääri mi thil ɣöö cɛ lɔcdiɛn cɛ ŋuɔ̱thikä kɛ nyin kɔn kɔn Nuääri. Gat dee na lɛ yiɛn ni gat ala ɣöö nɛnɛ, Nuääri, mɛn tämɛ cikɛn dee cuɔ̱ŋ kɛ Nuäär community mɛ bee. Nuäär community mɛ ba kuany kä United States of America. Mi thil ɣöö mɛn Nuääri cɛ lɔcdiɛn cɛ jɛ ŋuɔ̱thikä kɛ nyin kɔn kɔn cɔwkiɛn. Ɣän ci bɛ rɔɔn bol kuacjɛ. Go̱rɛ ɣöö dee ben ni ciek Nuäärä walɛ kä election ɛ ba latdɛ kɛ pay bärɔw. Dee ben ni ciek Nuäärä. But mɛn Nuääri lɔcdiɛn cɛ ŋuɔ̱thikä kɛ macakɛl kɔn kɛ cɛn kɔn kɔn cɔwkiɛn. Kɛn yɛ guic kɛ ɣöö ca ka̱m kɔn ɛ kumɛ ruac kɔn ɛ thi̱n Dak Thoŋ. Thi̱n Gatkuɔth Dɛɛŋ. Thi̱n wut mi la cɔal kɛ Ci Brown Bol. Thi̱n Nyan Guɔk Gatluak. A ben Pilath Gat Cɔk Cɔk te thi̱nɛ. Kɛnɛ gat ɛ thuanɛ mɛ. Thilɛ mi ci wä. Ca däk ni yɛn Nuäär community. Ciɛn tämɛ cuŋä kärɛɛw. Ti gat ɛ thuan kɛ duŋdɛ, ti Gat Cɔk Cɔk kɛ duŋdɛ. Kɛ Gat Cɔk Cɔk jɛn i̱ bɛ Nuäär community. I̱ ba policy dɛ wä ran ɛ ji̱ IO. When in fact this is a non-profit organization mi thil ŋuk kɛ politic. Ba la Riek Machar ɛ jiök ni jɛn ɛnɛ Nuäär community mi wä te kuäär rɔ̱diɛn ɛ wuni thil mi ca̱ŋ ɛ bä support. A jɛn lo̱k Gat Cɔk Cɔk wä ba election la fairly. A tämɛ mɛn tɔ ku ci rik a nyal puɔ̱n ma kuëë ca kuäär a ku yɛn kuäär ɛmɛ lɛ ja advice i̱ lɛl nɛmɛ, i̱ lɛl nɛmɛ. A tämɛ yɛ ku wa gat duɔl ja thil thar gat rɛ ni a kua lat. A tämɛ go̱o̱k ram bi cuɔ̱ŋ a tämɛ. Ci Gat Cɔk Cɔk cɛ bi cuɔ̱ŋ kä ci gat ɛ thuan cɛ bi cuɔ̱ŋ. A tämɛ go̱o̱k kɛ naan ɛmɛ. Mi thil ɣöö cɛ lɔcdun ŋuɔ̱thi kä yɛn mɛn kɔ. Kɔ kɔ. Dee raan ben kä yɛ. Ɣä wuni ɛ cieŋ mi bum lɔcdɛ. Ɛ cieŋ mi go̱o̱r jɛ bɛ tuaay. Kɛ ɣöö cäŋ ci lɛ wä pel bä. Ca jɛ bɛ bɛl kä mɛ cikɛ pel ɔ kä mɛ ci nɛy pel ɔ kɔn wuni diaal tëë ci jɛ ruac. Since 1999. Mɛ ci nɛy pel ɔ diaal ɛ wä bɛl ji̱. A ɣän mi go̱o̱r jɛ puc ɣöö deri Nuäär community ruac ji̱n Nuäär women ɛmɔ mɛ te kä United States of America. Please, ŋun ciötdu. Ba ji̱ kuany no matter what. Kɛ lɔcda ca thuɔ̱k kärɔ̱ kɔn Nuääri. Kɔn wuni Nuääri ci lɔcda thuɔ̱k kärɔ̱. Lɔcda ca thuɔ̱k kärɔ̱. Ɛ ɣän mi tëëkɛ ciek mi go̱o̱r jɛ puc. Ɛn ɣöö derɛ ben ya dee ben kuany, please, berɛ ba ji̱ ben kuany. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar. Nɛnɛ kui̱. Cuɔ̱ŋɛ, cuɔ̱ŋɛ, ɛ yɛn. Ɛ mi lo̱n ɣöö ba ji̱ ben kuany ɣän cäŋɛ dan tëë jiök ti la. Ti la gɔ̱a̱r kɛ ti bäkɛ lɛ ben kuɛn kä ta̱a̱ kä live. Ci lɔcda tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ in. Kä tha̱a̱ŋ i̱ jiök i̱ ji̱n bɛ rɔɔni i̱ ŋa̱t i̱ di your tablet a la te ɣööŋ ɛ ko̱o̱ la tëëkɛ breaking news la jakä. Kä ɣän cänɛ nhɔk ɛ wä bä duɔ̱r kuɛn when I'm live. Ciɛ ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. But bia ku gua̱r kä kɔm a lany ɛ ɣöö yiɛth ɛ ya la te ɣööŋ ɛ.